Cong-Mengh Waac 17 zaang. Duqv aax hnangv nqaai, biauv yaac baengh orn sekv nyei, se gauh longx maaih orv diuv, buangv dieh yaac maaih nzaeng jaax nyei sic. Zoux duqv gong longx, cong-mengh nyei bou duqv gunv ninh nyei ziouv zoux sic nyaiv nyei dorn, ziouc duqv nzipc buonc ndongc yietc dauh wuov deix muoz-doic dorn. Nyaanh korqv se weic sinx nyaanh, louh se weic sinx jiem. Se ziouv seix mienh nyei hnyouv. Zoux orqv nyei mienh muangx mienh waaic mienh nyei nzuih gorngv. Gorngv-baeqc mienh muangx gorngv-baeqc mienh nyei waac. Haaix dauh huotv mienh jomc mienh, se mangc piex zeix ninh daaih nyei Tin-Hungh. Haaix dauh a'hneiv mienh zuqc zeqc naanc, wuov dauh biaux maiv ndutv dingc zuiz. Fu'jueiv fun benx mienh gox mienh nyei ningv. Diex maac benx fu'jueiv nyei njang-laangc. Mienh hngongx mienh bungx waac-maux se maiv puix. Zoux hlo nyei mienh gorngv-baeqc se gauh fatv maiv puix. Ziux bun nyei mienh nyei m'zing buatc nyaanh hmuangx benx buv aqv. Maiv gunv huin haaix bung yaac haih duqv longx. Haaix dauh guangc nqoi mienh zoux dorngc nyei sic, ziouc duqv mienh hnamv. Mv baac haaix dauh nzamc zoux dorngc nyei jauv, ziouc caeqv nqoi loz-gaeng doic. Yietc joux gorngv-hemx nyei waac haih tengx hnyouv mengh baeqc nyei mienh, gauh camv mienh hngongx mienh zuqc mborqv 100 biaav. Orqv mienh kungx oix lorz jauv faanv lunc, mv baac zungv maaih dauh doqc haic nyei douc fienx mienh oix daaih mborqv ninh. Mienh mingh buangh daauh zuqc guangc dorn nyei jiepc nyeiz, se gauh longx buangh mienh hngongx mienh zoux jienv ninh hngongx nyei sic. Haaix dauh zoux orqv sic, winh mienh zoux nyei kuv sic, orqv nyei sic ziouc maiv leih nqoi ninh nyei biauv. Jiez gorn nzaeng jaax se hnangv bungx wuom liouc cuotv. Hnangv naaic, oix zuqc guangc nqoi ndaangc maaih nzaeng jaax nyei sic cuotv. Haaix dauh bungx zoux dorngc nyei mienh, yaac bun maiv zoux dorngc nyei mienh zuqc dingc zuiz. Naaiv deix i nyungc zungv fih hnangv nyei, Ziouv youx haic. Mienh hngongx mienh nyei buoz weic haaix diuc oix nanv jienv nyaanh maaiz cong-mengh? Ninh zungv maiv maaih hnyouv hoqc hiuv. Loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Samx maiv cuotv haaix nyungc nyei mienh, laengz beu mienh nyei zaeqv, yaac dorng jienv ninh nyei juangc laangz mienh laengz zoux ndaam-daauh. Haaix dauh a'hneiv zoux waaic sic, ninh a'hneiv nzaeng jaax. Haaix dauh zoux biauv nyei gaengh hlaang ziouc lorz jauv bun ganh zuqc mietc. Hnyouv njuotv nyei mienh maiv haih duqv longx. Gorngv-baeqc nyei mienh zungv zuqc zeqc naanc. Die maaih dorn hngongx ziouc bun die nzauh. Mienh hngongx mienh nyei die maiv maaih njien-youh. Hnyouv njien-youh se longx haic nyei ndie. Hnyouv kouv hoic sin kouv jienv njiec. Baatc kuv mienh se maiv benx. Mborqv hnyouv longx nyei mienh yaac maiv horpc. Haaix dauh haih nyienz duqv ninh nyei waac maaih wuonh zaang. Haih zanv duqv hnyouv nyei mienh se haih mengh baeqc nyei mienh. Liemh mienh hngongx mienh sekv nzieqc, maiv ko lo, ziouc funx maaih cong-mengh. Ninh gapv jienv nzuih, maiv gorngv waac, ziouc funx guai.